Pa se njegov otac obradovao i rekao: pametno i mudro je postupio. Kada je hilafet prešao u ruke Omera ibn Abdulaziza, Omer je uzeo i Salimu ibn Abdullahu napisao pismo u kome je između ostalog stajalo: uzvišeni mi je Allah ostavio na iskušenje da mi je bez moje želje i pitanja povjerena briga o muslimanima. Molim uzvišenog Allaha, koji me je stavio na ovakvo iskušenje, da me u tome i pomogne. Zato te molim da mi, kada dobiješ ovo moje pismo, pošalješ Omerova ibn el-Hattabova pisma, iz kojih se vidi kako je on rješavao probleme i kako se on prema njima postavljao. Ovo zato što sam čvrsto odlučio krenuti njegovim stopama i ukoliko me Allah pomogne u načinu vladanja, na njega se ugledati. Na kraju, neka je Allahov mir sa tobom. Primivši Omerovo pismo, Salim mu je odgovorio: primio sam tvoje pismo u kome kažeš da te je uzvišeni Allah stavio na iskušenje i bez tvoje volje i znanja povjerio ti brigu o muslimanima, te da bi želio krenuti Omerovim stopama. Ne zaboravi da živiš u drugačijem vremenu od onoga u kome je živio Omer i da su ljudi sa kojima radiš drugačiji od ljudi sa kojima je radio Omer. Ipak, ukoliko si se odlučio da se iskreno prihvatiš posla i držiš istine, ne zaboravi da Allahova pomoć neće izostati i da će ti, odakle se i ne nadaš, dati ljude koji će ti u tome pomoći, jer Allahova pomoć svome robu je upravo onoliko koliko je čista njegova namjera. Zapamti, ukoliko je čovjekova namjera da učini neko dobro, potpuna i čista, da će i Allahova pomoć biti potpuna i obrnuto, da će, ukoliko je njegova namjera nepotpuna, i Allahova pomoć u istoj toj mjeri biti nepotpuna. S druge strane, ukoliko ti se prohtije nešto s čim uzvišeni Allah nije zadovoljan, sjeti se onih prije tebe koji su nekada na ovome svijetu bili silnici i moćnici, ali su ipak sa njega morali otići. Zapitaj se samo kako se njihovim očima bilo teško rastati sa uživanjima i naslađivanjima na ovom svijetu i kako su im u prohtjevima nezasiti stomaci popucali. Sjeti se kako su se nakon smrti raspali i u smrad pretvorili, od koga se, da kojim slučajem u zemlju nisu zakopani, ne samo po zemlji ne bi moglo hoditi, nego ni od raznih bolesti sačuvati. Neka je s tobom Allahov mir, milost i blagoslov. Šta više reći nego da je Salim ibn Abdullah ibn Omer al-Hattab živio dugo, životom ispunjenim pobožnošću, bogobojaznošću i ustrajnošću na pravom putu. Čitav svoj život proveo je skromno, ne obraćajući pažnju na varljive i prolazne izazove ovog svijeta, potpuno se posvećujući Allahovu zadovoljstvu, zadovoljavajući se sa korom hljeba i komadom grubog platna. Kao običan vojnik uključuje se u muslimansku vojsku borbu protiv Bizantijaca s jedne i poput brižljive majke kroz cijel svoj život stoji na usluzi muslimanima s druge strane. Kada mu je 160. godine po hidžri došao smrtni čas, cijelu Medinu obuzela je žalost, u svako se srce uvukla sjeta i niz svaki obraz potekla suza žalosnice. Na njegovu dženazu ispraćaj do posljednjeg počivališta ljudi su pohitali sa svih strana. I sam Hišam ibn Abdul Melik, koji se u tom trenutku zadesio u Medini, bio je među onima koji su došli da mu klanjaju dženazu i isprate ga. Vidjevši koliko je svijeta došlo na Salimovu dženazu, Hišam ibn Abdul Melik mu je pozavidio i upitao se: da je kojim slučajem u njihovu gradu umro halifa, pitam se koliko bi mu od ovih došlo na dženazu. Potom se okrenuo prema svome namjesniku Medini Ibrahimu ibn Hišamu el Mahzumiju i naredio mu: izaberi 4000 Medinelija i pošalji ih u isturene pogranična utvrđenja prema neprijatelju. Po tome je ta godina zapamćena
kao godina 4000. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت
بالله لو استطعنا خرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا